Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ӑшӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ Юратнӑран передачӑна хатӗрлесе ертсе пыраканӑмӑрсем, хамӑрӑн салама малалла тӑсса кайиччен сире сар хӗвел пек ӑшӑ, ҫутӑ уйӑх пек ҫутӑ кунсем, ырлӑх-сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫу, ҫемьере тату, юрату, ӑнлану сунатпӑр. Тавах сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Канаш районӗнчи Ешкӳрт ялӗнче 1939 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗ Виталий Павлович Павлова унӑн сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ вӑл. Шкул пӗтерсен Вологодскри сӗт-ҫу техникумӗнчен вӗренсе тухнӑ, ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 1961 ҫултан пуҫласа 2002 ҫулччен сӗт-ҫу заводӗнче вӑй хурса рабочирен пуҫласа директор таран ҫитнӗ. Вӑл хисеплӗ ӗҫ ветеранӗ. 1967 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Дина Георгиевна Георгиевапа ҫемье чӑмӑртанӑ, икӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Унӑн виҫӗ мӑнук Диана, Аня, Саша, вӑл салтак ретӗнче тӑрать. Эпир хамӑрӑн аттепе, пиччепе, хреснаттепе, юратнӑ тӑванпа мухтанатпӑр, ӑна сумлӑ юбилейпе иксӗлми телей, юрату, ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ те канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтар. Тата ҫак тӑвансене те саламласа хӑварас килет. Вӗсен ҫак уйӑхрах ҫуралнӑ кунӗсем. Елчӗк районӗнчи Ренар ялӗнче пурӑнакан Александр Афанасьева, Кӗҫӗн Тӑванра пурӑнакан Анатолий Павлович Платонова, Тӑвай районӗнчи Лачкасси ялӗнче пурӑнакан Римма Николаевна Степановӑна, Ҫӗмӗрле районӗнчи Ҫынкас ялӗнче пурӑнакан Анна Николаевна Макаркинӑна, Зоя Трофимовна Красновӑна, Пренеш ялӗнче пурӑнакан Игорь Константинович Федорова, Петр Николаевич Уляндина, Анна Николаевна Яковлевӑна, Елизавета Арсентьевна Галкинӑна, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ирина Алексеевна Ксенофонтовӑна, Валентина Егоровна Павловӑна та ҫуралнӑ кунӗсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Виталий Павлович Павлов тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн та 2002 ҫултан пуҫласа 2016 ҫулччен тӗрлӗ предприятисенче вӑй хунӑ. Ӗҫре ятлӑ-сумлӑ ҫын пулнӑ. Ӑна пурте хисепленӗ, хисеплеҫҫӗ те паянхи кун та астӑваҫҫӗ, пурте ҫуралнӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Саламлаканӗсем ачисем, шӑллӗ Иван, хресна хӗрӗсемпе ывӑлӗ, юлташӗсемпе ҫывӑх тӑванӗсем. Хут купӑса тытани, кун-ҫул юрри пуҫлани, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсани, ҫӗн кун юрри пуҫлани, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсани, ҫӗн кун юрри пуҫлани, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑй картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие. ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннемӗре ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене, ӑшпиллӗ хунямана, тарават тӑванӑмӑра, Тӑвай районне кӗрекен Йӑнтӑрчӑ ялӗнче пурӑнакан Раиса Тимофеевна Кондратьевӑна кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 75 ҫул тултарнӑ ятпа мӗнпур чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн анне Шупашкарта пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗ. Яла куҫса килсен шкула аслӑ пионер вожатӑйне вырнаҫнӑ. Шкулта ӗҫленӗ вӑхӑтра совхозра хӑмла пайӗ илсе хӑмла ҫинче тӑрӑшнӑ. Аттепе Геннадий Федоровичпа пире виҫӗ ывӑлне пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Анчах та атте пирӗнтен ҫичӗ ҫул каялла вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Анне халӗ ултӑ мӑнукӗпе чунтан савӑнать. Паянхи кун вӑл 97 ҫул тултарнӑ ашшӗн йӑмӑкне пӑхса пурӑнать. Пирӗн анне ялта ятлӑ-сумлӑ ҫын. Тӗрлӗ хисеп хучӗсене, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. 75 ҫулта пулсан та выльӑх-чӗрлӗх усрать. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе мал ӗмӗтлӗн утма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ватлӑху канлӗ пултӑр, хуйхӑ-суйхӑпа чир-чӗр санран айккинчен иртчӗр, пит-куҫунта яланах ӑшӑ кулӑ ҫиҫтӗр. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫапла саламлаҫҫӗ виҫ ывӑлӗпе икӗ кинӗ, ултӑ мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Тӗрӗс мар пурӑнсан, тӳрӗ ҫултан пӑрӑнсан, хурланакан анне хамӑртан ытларах. Ҫӑмӑл мар шухӑшсем пуҫ ҫине йӑтӑнса ирттерме хуйхине санпала ҫӑмӑлрах. Пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне ҫуратса ӑс парса ӳстеретӗн пире сан хавшак чӗрӳне кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗре. Пурнӑҫри вара ҫӗнтерме пӗлмесен пулӑшмашкӑн килетӗн пӗр кӑна. Тур пӳрни ҫитмесен ачасемшӗн тесен эс паратӑн чунна ҫӑкӑрма таварна пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне ҫуратса ӑс парса ӳстеретӗн пире сан хавшак чӗрӳне кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗре. Сывлӑхсем лайӑх чух юхмасассӑн куҫҫуль мӗншӗн-ши пит сайра ас илетпӗр сана? Тимлӗхе ҫухатсан ҫилленетӗн те пуль, пурпӗрех каҫаратӑн пире Турӑ пек. Пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне, ҫуратса ӑс парса ӳстеретӗн пире. Сан хавшак чӗрене, кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗре. Пуринчен лайӑххи эс юратнӑ анне, ҫуратса ӑс парса ӳстеретӗн пире. Сан хавшак чӗрӳне, кӑмӑлу ӑшшине манас ҫук нихӑҫан асӑмра ӗмӗре. Ку ҫыру пирӗн пата Зинаида Алексеевна Лилина Сироткина ячӗпе вӗҫсе ҫитрӗ. Акӑ мӗн ҫыраҫҫӗ унта пирӗн анне Зинаида Алексеевна Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче 1944 ҫулхи январӗн 25-мӗшӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Мӗн ачаран ыттисенчен уйрӑлса тӑратчӗ тетчӗ кукамай Анна Николаевна. Пӗчӗкренех пирӗн анне кукамайпа пӗрле колхоз ӗҫне кӳлӗннӗ. Колхоз пахчине шыв шӑварма, ҫум ҫумлама, тырӑ вырма жнейка хыҫҫӑн кӗлте ҫыхнӑ. Шкулта пӗр бригада кукуруза ӳстерсе ҫитӗнтерме пӗр ушкӑн йӗркеленӗ. Бригадирне пирӗн аннене суйлаҫҫӗ. Ҫав ҫул кукуруза тӗлӗнмелле ӑнса ӳснӗ. Ҫанталӑкӗ пулӑшрӗ тетчӗ анне. Кӗркунне тухӑҫлӑ тыр-пул ҫитӗнтернӗшӗн пирӗн аннене Мускава малта пыракан колхозниксен слетне яраҫҫӗ. Ун чухне вӑл 14-15-ре кӑна пулнӑ. Пирӗн анне питӗ ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ хӗрача пулса ҫитӗннӗ. Шкул хыҫҫӑн Канашри педучилище ҫумӗнчи учительсен курсне пӗтерсе Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялне кӗҫӗн класри ачасене вӗрентме килнӗ. Шкулта ӗҫлекенсем те, ял халӑхӗ те пултаруллӑ та уҫӑ кӑмӑллӑ хӗре тӳрех туйса илнӗ. Ҫавӑнпа та тин кӑна Балтика тинӗсӗ хӗрринчен хӗсметрен таврӑннӑ моряк пирӗн аннене юратса пӑрахать. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрача ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Пирӗн анне Владимир Иванович Сироткинпа 55 ҫул ытла пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫине юратса пӑхнӑ чух вӗсен куҫӗсем ҫӑлтӑрсем пек ҫуталса каяҫҫӗ. Тен, пире кӑвак хуппи пулӑшрӗ пуль теҫҫӗ вӗсем. Пӗр каҫхине кӳлӗ хӗрринче тӑнӑ чухне вӗсен умӗнче пӗлӗт ҫинче тем шаплатса ҫурӑлса кайрӗ те пӗтӗм тӗнче кӑн-кӑвак пулса тӑчӗ тесе каласа параҫҫӗ. Нумай-и, сахал-и тӑтӑмӑр ҫапла пӗр-пӗрне хыттӑн ыталаса. Сисмерӗмӗр те асаннесен умне ҫитсе тӑтӑмӑр. Килтисене каласа парсан асанне ҫак ҫут ҫанталӑк пулӑмӗ чи телейлӗ мӑшӑр умӗнче кӑна ҫуталать тесе каласа пачӗ. Аттепе анне ҫавӑнтанпа хӑйсене чи телейлисем тесе шутлаҫҫӗ. Вӗсен халӗ икӗ хӗрӗн ҫемйисем, тӑватӑ мӑнукӗ тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗсем савӑнтарса пурӑнаҫҫӗ. Пире вӗсем яланах тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Анне вара эпир килнӗ ҫӗре яланах ӑшӑ кукӑль пӗҫерсе кӑларать. Аннене мӗнпур тӑван хисеплесе юратать. Пирӗн аннен нумай хисеп хучӗсем, тав хучӗсем. Вӑл коммунизмла ӗҫ ударникӗ, ӗҫ ветеранӗ. 75 ҫул тултарать пулин те хӑйне питӗ тирпейлӗ, вашават тытать. Ҫавӑнпа ӑна пурте юратаҫҫӗ, кӳршӗ-аршӑсем хисеплеҫҫӗ, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ аннене юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул татах та Аттепе иккӗшӗ пире, тӑванӗсене савӑнтарса тӑччӑр тесе Турра кӗлтӑватпӑр. Вӗсем пирӗн кун ҫути, хӗвел ӑшши, уйӑх ҫути. Саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ ачисем, ҫемйисемпе Лиллинсем, Салминсем, Рубцовсем, Леговсем, Сироткинсем, Зиминсем, Даниловсем тата тус-тантӑшӗсем, кӳршӗ-аршӑсем. Давно ли песни ты мне пела? Колыбели наклонясь. Но время птицы пролетело, И в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Довольна я своей судьбою, Того, что пройдено, не жаль. Но как мне хочется порою Вернуть безоблачную даль. Поговори со мной, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Минуты сказочные эти Навек оставлю в сердце я. Дороже всех наград на свете Мне песня тихая твоя. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой Мне снова детство подари. Поговори со мною, мама, мне снова детство подари. Хаклӑран та хаклӑ аттене, асаттене, мӑн асаттене, кукаҫине Вӑрмар районӗнчи Урнар ялӗнче пурӑнакан Карл Захарович Куприна 90 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн мӗнпур чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл январӗн 11-мӗшӗнче 1929 ҫулта Урнар ялӗнче ҫуралнӑ. Карл Захарович пысӑк ҫемьере ӳснӗ. Вӗсем улттӑнах ҫуралса пурте ура ҫине тӑрса патшалӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулнӑ. Ачалӑх вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йывӑр ҫулсене лекнӗ, ҫӑмӑл пурнӑҫ пулман. Мӗн пӗчӗкренех килте, колхозра вӑйран тухиччен ӗҫленӗ, вӑрман хатӗрленӗ, хӑмла ӳстернӗ ҫӗрте ӗҫлесе вӑй хунӑ. 16 ҫулхи каччӑ вӑрҫӑ пӗтсенех хӑмлаҫӑсен бригадирӗ пулса ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫара кайса килнӗ хыҫҫӑн вӑл Канашра механизатора вӗренсе тухать. Ун хыҫҫӑн 34 ҫул тракторпа ӗҫлесе 1989 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухать. Вӑл питӗ хисеплӗ арҫын, пӳрт лартнӑ, ачисене ӳстернӗ, ал-ури ӑста пулнипе вӑйлӑ пахча ҫимӗҫ ӳстерет, пыл хурчӗсене ӑсталаса пыл илсе ҫитерет, пушӑ вӑхӑтра хаҫат-журнал, кӗнеке вулать, шахматла выляма юратать. 1968 ҫулта мӑшӑрланса Юльяна Михайловнӑпа вӗсем тӑват ача ҫуратса пӑхса ӳстернӗ. Ачисем аслӑ пӗлӳ илсе халӗ Шупашкар хулинче ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Карл Захарович пуян ҫын, вӑл ҫичӗ мӑнукпа, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнать. Паянхи кунта Карл Захарович вӑхӑта сая ямасть, пӗрмаях вӑй ҫитнӗ таран кил-ҫуртра ӗҫлет, вут ҫурать, чӑх-чӗп, выльӑх-чӗрлӗх усрать, кил картине тасатсах тӑрать. Пирӗн атте ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, маттур ҫын. Хӑйне йывӑр пулсан та пире яланах уҫӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет, ӑшӑ сӑмахсемпе хавхалантарать. Юратнӑ аттене, асаттене, пиччене пирӗн малалла та ҫирӗп сывлӑх, тулми телей, иксӗлми вӑй-хал, тулли хуркайӑк ҫулӗ евӗр вӑрӑм ӗмӗр ӑнӑҫу сунатпӑр, 100 ҫул ытла ырӑпа тату пурӑнтӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, аппӑшӗпе йӑмӑкӗ, куприн тӑванӗсем, тӑхлачисем, кӳршӗри Степановсем. Вӗҫен кайӑк пулнӑ пулсан, вӗҫетӗм те каятӑм. Атте лартнӑ йӑмра ҫине анаттӑм та лараттӑм. Атте лартнӑ йӑмра ҫине анаттӑм та лараттӑм. Туратне ыталаттӑм, ҫул ҫине чуптӑваттӑм. Атте урама тухсассӑн ҫуммӑн вӗҫсе пыраттӑм. Туратне ыталаттӑм, ҫул ҫине чуптӑваттӑм. Атте урама тухсассӑн ҫуммӑн вӗҫсе пыраттӑм. Пилеш кайӑк пулнӑ пулсан, вӗҫетӗм те кайӑттӑм. Анне лартнӑ пилеш ҫине анаттӑм та лараттӑм. Анне лартнӑ пилеш ҫине анаттӑм та лараттӑм. Туратне ыталаттӑм, ҫул ҫине чуптӑваттӑм. Анне пахчана тухсассӑн йӑран тӑрӑх чупаттӑм. Туратне ыталаттӑм, ҫул ҫине чуптӑваттӑм. Анне пахчана тухсассӑн йӑран тӑрӑх чупаттӑм. Чӗкеҫ кайӑк пулнӑ пулсан, вӗҫеттӗм те кайӑттӑм. Тӑван кӗтес йӗри-тавра ҫичӗ ҫавра тӑваттӑм. Тӑван кӗтес йӗри-тавра ҫичӗ ҫавра тӑваттӑм. Чӗвӗл-чӗвӗл пуплеме ҫӑлкуҫ патне вӗҫетӗм. Атте-анне сывлӑхӗшӗн ҫичӗ сыпкӑм ӗҫетӗм. Йӑмрине ыталаттӑм, пилешне чуптӑваттӑм. Ҫӗрне-шывне атте-аннене пӑхса тӑма ыйтаттӑм. Чӗвӗл-чӗвӗл пуплеме ҫӑлкуҫ патне вӗҫетӗм. Атте-анне сывлӑхӗшӗн ҫичӗ сыпкӑм ӗҫетӗм. Йӑмрине ыталаттӑм, пилешне чуптӑваттӑм. Ҫӗрне-шывне атте-аннене пӑхса тӑма ыйтаттӑм. Ҫӗрне-шывне атте-аннене пӑхса тӑма ыйтаттӑм. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.